Ya, nyuara ini panjenengan, Bro. Raris punggahang. Majeng ring sang rumaga suci, utamanyané lanang istri, mangda ledang Ratu malebos nyanggra. Malinggih ring pasamuan. Anut ring sekebar titiang sané wau. Pangané Ida Betara sampun tedun saking gedong. Durus pacang margiang mapura arsana. Iriki ring sisi kanggé ngalerang. Disampuné ring jeroan, irika ngauhang raris petal saking Gelung Agung. Irika margiang pang tiga indik pura arsana dua. Iriki ring tungkul gedong, gumanti pacang mundut ring Betara. Ida nunas ring krama indik tampakané bagian kedua, sané sesangga palinggih. Malih pisan, ida nunas ring krama sané nénten nampakang durus ka jeroan, pacang nyanggra pralinggan Betara lan pangpang. Sané mangkin durus sampun medalang utawi pundut indik praraga pralinggan Ida Betara. Titiang nunas sané mundut upacara masanakan dumun. Sadurung titiang wénten atur pacang ngamargiang. Indik pangpang iriki ring natar, ring ajeng pasamuan, nggih. Ring ajeng pasamuan. Inggih, terus mamargi sampun jagi tangkil ring taler kangin. Mawali saking kaler kangin durus dumun. Atur uningayang ring gedong dalem. Tangkilang dumun ring gedong dalem. Risampun tangkil ring gedong dalem. Sampunang rai papan. Riki undangan yuk. Riki undangan. Banjar ring Arasati, terus iriki ambil papangan yang terakhir pada dua ring ada di berada. Bantuné ini, Tut. Iwa! Purwodaksina! Linggihang nira! Babah, babah nira! Anu manusia! Wah! Wah! Engkén, engkén! Wah! Siapa cuma? Wah! Ngiring mangda bukti sesirang gumargi ring mangkin. Ari kari para sedan macul ya. Palungguh maring palinggih. Pangadeg maring pelawatan. Wah. Duduk. Duduk. Apa juga yang buat tadi? Ayo, apa nih penempatan? Madeg maring pantas. Madeg maring serah. Panguasa angkasa mung jagat. Nyatur bumi yang selaku. Anak-anak. Welaken. kéto. Mari kita sisi kita ada Ratu, budaya kita yang ada di sini Ratu. Anu mesti diapi ulun. Tamat. Ibu ulun. Sira anu bakaken. Ing ulun katuran malinggih ring tapak. Katuran patut datang taos. Ya. Ring sajeroning prajuru. Anu sing ngadekaken ring sajeroning wicara. Wah. Dudu. Iya, Tuan. Hyang-hyangé kapan angkat seperti. Anyamurana satya maring manusa kabeh. Wacana manusa kabeh. Hyang Betari aku. Heh. Apa, apa? Anu. Maring kawula. Aduh. Aneh-aneh penangkep dan segala macam. Sira tangkil penangkep. Hyang-hyangin Hyang Prabu Wisnu. Mujud kabeh Ida Hyang Betari. Ngatur bumi linggih aku. Wah. Tutu sampai sini bilang. Apa sampun nguyup. Ngajar kita, Rena. Tapakan linggih. Tapakan linggih. Mangkin rika kayak anu nika. Purwa Daksina. Tegak agungnya dikit jadi. Niki dados kudu muter. Dados niku kenapa? Pak, tipis kali ya. Nah, ini kita yang mundur-mundur. Kalau di kunci itu. Ajeng pasamuan ring dauh palinggih dasar. Malih pisan atur pakéling titiang, risampune wusan mapurna daksina pangtika, durus irika masandekan ring dauh palinggih dasar. Ya, napi né dumunan? Sané mangkin daksina linggih. Nénten sareng ngranjing. Duaning kita sampun malinggih. Raharja. Biasa lagi ngaluhin kan gitu. Ikut dong. Aja menangin. Menangin.